Sara Lloyd-Gregory dwi, a fi'n chwarae Lady Capulet yn Romeo and Juliet. Ni'n y drydydd wythnos, felly, sy'n spel ar ôl I fynd, ond mae'r cymeriadau yn dod â fwy o gig iddyn nhw nawr fi'n credu. Mae hi'n galed iawn. Mae'n her I chwarae, dim o achos I bod hi'n mam ac yn fam ifanc, achos fi'n 28 a mae hi'n 26. Ond mae'n galed. Mae hi'n galed, dim cariad rhwng hi a Capulet gŵr hi. Dim cariad o gwbl, felly mae hwnna'n ddiddorol, wedi bod yn ddiddorol iawn I edrych mewn I. Ond hefyd, fel maen nhw tuag at y Montagues, mae'r byd I gyd amdano yr her o gwmpa mas, yr ymladd, a'r blynyddau o ymladd sydd wedi bod ynddo nhw. Fi'n credu bydd y gynulleidfa, os ydyn nhw'n disgwyl rhywbeth meddal, unrhyw fath o preconception maen nhw wedi cael, jyst i'n nghofio amdano hwnna yn hollol. Mae'r byd mae Rachel a ni wedi creu yn un, fi'n credu, modern, ond dyw e ddim wedi seto mewn unrhyw amser, unrhyw gyfnod penodol. Mae amdano'r ymladd, mae'n rhywiol, mae'n galed, mae'r lliwiau, y gwisgoedd yn ffantastig a mor wahanol i'w gilydd, bob cymeriad yn wahanol. A maen nhw wrthi'n adeiladu'r set nawr. A mae'n lyflu achos mae theatr y Sherman mor fawr, mae'n llan o'r llwyfan I gyd sy'n ffantastig. Dyw e ddim yn fodern ond dyw e ddim yn hen. Dyw e ddim wedi seto mewn unrhyw amser penodol ni'n credu, yna beth sy'n bwysig I Rachel pan oedd hi'n creu'r amser hyn. Hefyd, yn y gwisgoedd, mae dyn ni fel stael falle 20s, stael 70au, cyfnod yr 80au. Yn y gwisgoedd mae'n gyd wedi mixo fewn, sy'n ffantastig ac yn ddiddorol fi'n credu I beidio roi mewn unrhyw amser penodol. A fi'n credu mae wedi gwneud gwaith da. Fi'n gyffroes iawn I wisgo 4 neu 5 par o sgidiau sydd o fi nawr fel Lady Capulet. Diddorol bob munud.